Gwnewch y pethau bychain. Oedd Dewi Sant yn iawn. Oedd e'n gwybod bod lot o bethau bychain yn arwain at wahaniaeth mawr. Bod y pethau bychain yn bwysig i'n pobl, i'n cymunedau, i'n byd. Bod nhw'n bwysig heddi, ac yn bwysicach fyth ar gyfer yfory. A dyma neges ar ein Diwrnod Cenedlaethol, gan Gymru sy'n edrych mas i'r byd, yn barod i wneud pethau da, cenedl sy'n falch o'i threftadaeth, ac yn benderfynol o greu dyfodol sydd hyd yn oed yn well. O'n bro, i'r byd. Dydd Gŵyl Dewi hapus.